Bayambang. Dalambayan Bank Tricycle Terminal. Anggapoy queue. Sir, kahit tinapa. Kalbo, thank you. Kalbo. Go. Hello, good morning. Hello, tricycle driver. Merry Christmas! Merry Christmas! Yes! Welcome to my channel. Go stop. This is a tricycle terminal. Hello. Good morning, sir. Morning, keep it change.